Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Makapasurun mo't na ita customer. Sana makawawat. Ano samnat na pare Miguel? Kasta talaga. Sana matamabali na sumbatan tayo data mga noda tayo pang empleyado ti madaksan. Iso ti kamali, pare Rolly. Nangig mo mo't siguro, tinagsaritaan may. Nangig ko pare. No, jak lang nalapdan ti bagik itay. Ang mga no kinabil kong na tao. Nangiwat mo pare. Kasano? Nakaraarte? Kam kurang mo't gayam ti budget na. Iso pa yung ti makawat. Ay nawaw. Relax ka lang pare. Gagangay na. Sana siguro anawatan ti bagam. No makapagsaw kaslabason ko pa'y. Ay nawaw. Lakay, nakaidasara kun iti kanan tayo. Ay nawaw, apay adi ka sumungbat nga, lakay. Wen, nangig ko. Sana masapol nga ulitam, Vivian. Adda ka di parikot, Miguel. Nagadulakit din na salsalod-sudam. Ang mga numakatulong akin ka. Sika? Makatulong ka kanyak? Anya kumangay ti may tulong mo iti parikot ko. Ha? Limon salud-sudain. Ta sigurado mo't lang nga awan may tulong mo. Anya kumati maramidam. Katagtrabaho lang mo't dito nagtibalay ti ammom. Ay, pasensya kan alakay. Concern naklaang matkan ka. Ngalawanin. Pumanaw kay ti sang wanag. Tad adda amarurudak no adda ka nitoy. Anya kalaki di moten aya Miguel. Ay nawaw. Anya man ang tibasol ko, nanang? Jak magustuhan ti kasya apa nagsasaom kan bakit mo. Oo, nay. Nangag ko abinugkawam ni bakit mo. Anya ti makagapu aya. Dagulit tumat ngamin. Di ka pa'y agyaman tay dasaran na kay ti kanam. Ay nananang pangasyo. Di nagsirmunan tarbanugak. Awan lati mangag ko dito'y balay no di bugkaw mo. No nabanug ka, aginana ka. Saan aday takumkumpor may tiramraman mo? Di ka mabutang no sinaan na ka ti asawam, ah? Ay, uray pupuutin niyo. Saan nakabaalan ni Vivian ti mangisina kanyak? No nauman, di iti kumapaya nagkisina kanyak. Ay nawaw, di mo ka dinangag ti imbakak si ka, Vivian? Anya day jay ayala kay. Ipapulot mo di kape. Anya launay ti pampanunuto maya. Di mo samot pagan ano ti ibagbagak. Pasensya kan lakay. Jak nang adak namin iti banyo itay. Anya palang rudtiro orayam. Ipapulot mo na. Ay, talagang awan manaknakam mo si ka, Miguel. Basol na matlangan nanang. Agin tutulong tumay. Agyaman ka di atasan ko asaksaktan. Panagkunam ka day. Kat saan anasakit itirik na ti kasta pa nagsasaw ma? Nasaksakit lang ti danog nanang. Ay nawaw. Nuad da parikot mo iti trabaho. Iturog mo. Saan anibakat mo ti pangipapasam iti ungat mo? Sapay mangagdag iti ubeng. Umayak man, Mari Vivian. Ay, si kamat gaya, Mari Jonah. Kunaklakit din no asino day jay. Ay nawaw, una yan akigtot mo, Mari. Ay, ano amom lang, Mari. Nalakak ang makikigtot ita. Kita unay saan anapig sa tisaom kat nakigtutak lata. Saan ka matakas ta si good, Mari? Ay,
Dahita nga ron ti pakadanagak, Mare. Kanayon nak man kami nabugbog kawan nila kay ko. Ay, una yun ni Pare Miguel. Diyak mo iti asawak, Mare. Awan al daw asaan nga gungat kanyak. Di namat nga rod ibaga no apay. Di ibaga na no adda parikot. Uno na bannog laeng. Uray na banog laeng, saan anasaya at nga iramraman na ka, Mare? Madanagan naklaunay kan Mari Vivian, kasta unay tikigtut na itay lakay. Ang mga no napingsamot nga minti sa umbakad, iso nakigtot ni kumarem. Saan mo't lakay? Sakto laeng mo't. Wano, ang mga no na naunag pampanunutan ni kumarem, kat kalata nagpakita ka, iso nakigtot. Saan nga rod lakay? Saan anormal tikas di a reaksyon na itay? Saan mo't akas di asigod? Dahita siguro ti epekto dagiti aramidan ni Pare Miguel Cancwana. Kanayon na kano abugbugkawan ni bakit na. Anya? Madamag kuman. Addan samot manen parikot ni Pare Miguel iti pagtrab-trabahuan nyo. Anda na kaapa na customer, edi na palabas ngal daw, bakit? Amangan mo't no dayta ti makagapo, no apay anapudot ti ulo na. Ti dakes na, ni bakit na ti pangipapasan na iti unget na. Putno kaniya bugbugkawam ni bakat mo di balayo, Pare Miguel. Ayaw na, inal daw, pare. Di mo't agnakam ngamin. Si kakit di mo't, pare. Nairaman man samot tan ni bagat mo iti parikot mo, iti pagtrabahon ta. Wala, may raman at talaga ta, nainayunan na mo, ti stress ko. Kita mo't pima na, pare. Di mo bugbugkawan ni bagat mo. Ibaga manasayat kan ko na. Kan agtepel ka. Tapos sana mayroon maraman iti stress mo iti office. Agyaman kit niya. Ta saan ko akam kabilan. Sana kakas ka dagiti daduma dita. Adanugan da ni bakit da. Wana. Ngam sana may parang mayroon maraman ni bakit mo. Tawre no ibaga masa ulaan. Nasakit lat tanay ta pare. Nasaksakit ti danog pare Ruli. Si kaget di mo. Anya. Umay ka man lito, Vivian. Ay nawaw, agawaam, tanapatig bagag. Kaya unay kan ay alakay. Bigbigatan nga gong ungat ka. Ngam di mo mat ibaga ti makagapo. Sapay ada dagiti ubing ang makangkangag. Istoryam ka no, matabugbog kawan ka dito balay. Saan mat lakay? Taglibak ka pa ilang. Takasano nga rod, anamuan ni Pari Rolly, ha? Nadakamat ko ka ni Mari Jonah. Ngam isula ang matinang istorya. Di mo istoryaan iti dayja adyo na ti mapaspasamak dito balay. Amumat, nga pagkatismosa na dya tao. Saan ay amabalin nga ibagam tinasaya at kanyak lakay? Masapul ka di nga agungat ka? Masapul abugkawan na? Ano ti kayat mo? Ungtan kawan no dalugin ka. Agyaman ka kit diya. Tano adda pagkamalyam kat saan ka akabkabilan? Saan nakakabkabilan? Ngam nasakit mo't dagiti sa kanyak. Tidakas na pa'y, mangmangag dagiti anak ta. At least sa ulang. Sana ramay ko tinagdiso di tarupam. Di mo urayan ama ibos ti pasinsyakan ka. Tano siyak ti maumakan ka. Ay, sigurado nga agsangit ka. Agim impake ka mo't, Vivian. Agawid kami pa'y kadagiti ubing nanang. Jakon maanusan ti kastoy. Amangan no isupay kit din ti pakabagtitak. Di ka mababalawan akaw. Anya nga raud kat kas dyan matar aramidan ti anak ko. Tunggal na banog. Wano adda parikot iti pagtrab-trabahuan na kat may ramraman ka. Sa anak mo't asadot. As-asikaswag mo't anasaya at nanang. Ngam kastoy latamat. Nasaysaya at matlaang ti kasta. Tapno agbutang ti anak ko. Tano ka na yun mo apakawanan. Ayawan latam mo. Dumakal ti ulo na. Agyaman aklaunay tamaawatan dak nanang.
No kasta, agawid kayo pa lang kadag iti ubing iti lugar yaw, maray. Wen Mari Jonah, jakon ka bailan. Siya akong ti madanagan iti bagik. Kan uray dagiti ubing. Ang mga numatroma da iti kastoy ang mapaspasamak. Agpatulong kanto kadag iti masagnahan, maray. Ay na, madanagan akman, Mari Vivian. Anya nga iti pagdanaga, Mare. Nalaka ka mangaminon ang makikigtut, Mare. Saan nga tanga epekto day tater aramidon nila kay mo? Day tamot lang ti madmadlaw ko, Mare. Isu asakbay amabagtitak. Agawid kami pa'y kadagiti ubing iti ayan ni tatang. Amo ka din nila kay mo, ti may papan iti day taabanag, Maray. Saan, Mare? Maamuan nantua, inton agawid. Kunak laki, di no asino ti tataulan dagiti asaw. Da kayo matgayam, Vivian anak ko. Pasensya kayo no saan ko anay bagang agawid kami itatatang. Ti asawa ngay. Ay, saan asimurot tatang? Apay, Ada saan mi ang nagkinaawatan tatang? anya. Kanayon naklaang na bugbog kawan. Uray awan amo kabasol ko, bugbog kawan naklatan. Naglukon na dya tao. May stress ak una yan. Iso ang nagawid kami kadagiti ubing dito'y balay. Narigatan. Amangan no day tapay nga aramidon na tipakabagtita. So dino tayo nagitubing na nang. Intugot ni Vivian. Ano mo? Sa dino tinapananda? Nagawid da. Di nakman ang awan ito kastana nang. Sa dino ko matidad dumapagawidan da? Iti lugar da. Sa dino kumapay. Anya. Aw, apay akasta ti reaksyon mo. Saan ka di ang masurun ka makakitkita kan bakit mo? Apay mata pinalubusan nyo apumanaw da, nanang. Wala, tamay si stress di tao. Narigat, no na yun ang mananti stress na. Ang mga nu'y sukit di ti pakabagtitan na. Ni nanang pakabagtitan na dagos. Bugbog kawam to mga min nga awan makagapaw. Pare Miguel, apayan naliday ka. Kasano? Nagawid na bakit ko iti lugar da? Intugot na nagitubig pare. Anya, dahi tatipod no pare. Sikan tumat ngamin pare. Kanayan mo nga untan kan bugkawan ni bakit mo. May ramraman iti banog kan stress mo. Madanagan ak pare. Kasano nga ron no sandan ngagsubli dito? Asano ak pa yun nga? Kodak tumat ngamin, adi mo ramraman iti banog mo. No na banog. Wano na stress. Agina na. Sana kumkonforme ti ramraman. Ano sam ti sumurot iti ayanda. Amangan na mapakawan na kapay ti asawam. Kaya't ko kumangam mabutengak pare. Amangan no ikamat dati bunang kanyak. Mabuteng kamat lagayam. Ay, bunang daitan pare. Nuti mo kayat ngay kamat dati bunang. Agsing-singput ka ngamin pare. Loko kan tumat ngamin. Kapayasan ka mangan si ka Miguel. Sana ka makapangan nanang. Nagaduadramam dita. May liwak ko na iti pamilyak. Idi adada dito'y balay. Inal daw ti ungat mo. Itatawan da. Ibagam kit day nakailo mo ida. Ay kalukwan ti kasta Miguel. Niramraman dalang iti banog kan stress ko. Saan na rason da ita? Tapnubog kawam ni bakit mo. No nabanog, agina na. Sana da ita iramraman mo ti inosente nga asawam. Kaduanak man kiti nanang. Sa dinaw ti papananta. Itayan da Vivian ah. Ay saan? Nakababain ka na balayan. Alamat kan ananang. Ikarik, nagsubli da Vivian niti balay. Agbalbaliw ako kon. Ay unay kan Miguel. Manungal daw na saan ka simsimrok iti trabaho. Asinaw tinangibagang agkulong kay ti silid mawa. Saan ka ba yan ang nagdigdigaws?
May liwag iti pamilyak nanang. Saan mo tasungsungbatan ni Vivian na iti awag ko? Nalipatam ka din, dagiti naramid mo, Saan nga ruda na maulit nanang? Alamat ka na. Kadwaan na kamapan iti ayan na Vivian. Amangan nga nung nasakit tinagam ti katuga nga kanyak. No siyak niya balayan hulyaw, ay talaga makangag ka kanyak. Namin nakasta tinapasamak. Uri asino mo't piman na. Makaungat no kasta kanayaw. Please mo ten ananang. Tulungan laki ti parikot ko. Kumapsutak lakit ti. No saan ko ang makita ti pamilyak. Matlagayam! Na kayo matgayam, abalayan winday. Aglugaw kayo Nagyaman na kabalayan. Hanya ti masapul yaw. Mabalin ka di makasaritak ti asawak, tatang. Kalpasan, tinaramid mau. Sapay la kuma. Tekan na kiti may sapay agundaway. Ikarik, saan ko nabugbugkawan ti anak yaw? Talaga asaanin ang maulit. Tano maulit pa'y talaga ang makangag kan kanyak. Diyak ipalubos ang mabagtit ti anak ko kapukin ka. Pasensya kayong tatang. Nairamaraman na paikit di iti parikot kan banog ko iti trabaho. Dahit ang araw ti diyak kayat. No napanog ka, aginana ka. Sana kumpurme ti bugbog kawan pas kada ungtam dita. Uun tatang, saan na maulit? Mabit lang, tayabak ni Vivian, tada kayo, tiyag sarita. Noan niya ti desisyon na, isaw, ti respeto tayo. Anya ti aramidem dito'y balay. Agasam nga'y tadnapay ni nanang nga escort mo. Kailiw kayon, bakit? Di ka man nagdrama kasta? Sapay la kumaat ang mapakawanak, bakit? Pasensya kan, no nairaman kay ti stress kan banog ko iti trabaho. Day takot ti Jack kayat Miguel. Siyak ti maung-ungtan kan mabugbog kawan. Uray awan mat basol ko. Tapno ibagakkan ka, uray sa ulaang dayjay, masaksak tanak mat. Apay, danog laang ayat tinasakit. Basol ko, bakit? Ikan na kumapay ti may sa agundaway, please. Pasensya kan. Dito'y kami pailaang kadagiti ubeng. Aging ga mapanagnakam apod no ti panagbalbaliw mo. Ay, nawaw! No adda parikot mo iti trabahom, di mo iraman ti kabalay mo. Tauray di mo idakap kabilan, no dakas matirumrumar di tangiwat mo, masakitan latamat tirik na di tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.